tu sais, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui, on va unboxer le Vidéomic. Donc ça, c'est encore un micro de chez Rode. Il est presque comme le micro qu'on a unboxé la semaine passée, qui était le Vidéomic Go. Donc ça, c'est le modèle haut de gamme. Donc c'est le modèle juste en haut du Vidéomic Go, qui est pas mal un peu plus gros, qui va être de meilleure qualité que les micros Vidéomic Go. Donc, la seule différence entre les deux micros, c'est que celui-là a une batterie, donc il n'utilise pas la batterie de votre caméra. Donc, c'est ça, on va unboxer. Non, c'est ça. Il y a une batterie lui-même. La batterie dure longtemps, elle peut durer jusqu'à 100 heures d'autonomie, donc c'est énorme. Donc, ici, on est encore une fois sur une boîte de transport. Donc, ça peut vous servir si vous n'avez pas de boîte pour le transporter. Je peux avoir une boîte de transport. Mais on peut l'utiliser si on veut. Ouais, mais tu vas te promener avec ça à tes mains. Non, mais tu la mets sur ta caméra. Non, mais dans le sens que tu devrais le mettre dans un sac. Comme... Donc là, ça peut servir par contre. il y a encore une fois la suspension ici. Pour voir si on a la batterie. Donc on a la batterie qui est la batterie du micro. Donc je vais vous... ici on a la petite notice. Je vais vous nommer les parties du micro parce qu'on a beaucoup plus de parties que sur le Vidéomic Go. Qui sont comme un peu importantes. Donc ici, numéro 1, on a la bonnette en mousse. Donc c'est ça qui va, comme on a dit l'autre fois, ça va comme... En fait, c'est pas cause... Dans le temps qu'il y a un peu de vent, comme ça, ben, ça va comme l'enlever. faire un mur avant le micro. Ensuite, on a un sabot pour la griffe de caméra. Donc ici, c'est la petite affaire carrée ici, là. Je sais pas si vous voyez bien. Ensuite, ça rentre dans la caméra, puis en fait, vous pouvez juste tourner la petite roulette pour le serrer. Je sais pas si vous avez remarqué, mais sur chaque caméra de vlog, comme ça, ben, il y a un petit rail en métal. Puis on a juste à rentrer cette petite affaire-là dedans, puis juste le serrer, puis votre micro va tenir là. Ensuite de ça, ça évite de traîner dans les mains. Le couvercle de pile. Donc le couvercle de pile, c'est ici. En fait, c'est des piles qu'on utilise comme de chez nous, là. C'est plus rose pile. Ouais, c'est les meilleures piles de plus grande qualité. Ensuite de ça, on a l'atténuateur. Donc je sais pas si vous voulez. C'est l'atténuateur, c'est ça. Je pense que c'est toi aussi, là. C'est ici. Je pas vraiment ça. Est-ce que juste pour mettre la batterie? Témoin d'alimentation, c'est correct. Ouais, ça c'est juste que tu ne mettez pas toujours au max. Moi, je mets toujours à 1 en fait sur. Par contre, si vous l'allumez, donc si vous l'allumez, je sais pas si vous voyez, on va s'approcher un peu. Donc là, ici, quand on allume le micro, on le met à 1. Il y a une petite lumière verte qui va s'allumer. Et ça va vous dire que le micro il est allumé. Mais si on le met à 0, ici, le micro, en fait, la lumière va s'éteindre pour dire qu'il n'est pas allumé. Donc ici, on a encore la suspension pour les chocs qui ont subi la caméra. Ensuite de ça, on a le câble de 3.5 mm jack qui va aller brancher directement dans la caméra. Donc, la caméra, c'est vrai? Oui. Non, attends, c'est ça. Caméra ici? Donc, on a porté la caméra pour faire un test. Donc, on va tout installer ça. Donc, c'est assez simple. Tu l'as en main? Vous allez, donc là... Donc, on va faire un test avec une caméra normale. Donc, ici, il y a un petit adaptateur. Ben normal. Ben normal. Donc, ici, comme je vous ai dit, il y a un petit support qu'on va juste rentrer comme ça. Dans le greffe, là, tu tournes la Pour le serrer. En plus, il est serré. En plus, ça fait le non, son. il est pas serré. Non, il est pas serré au max. Là. C'est laquelle des prises dans la deuxième, la première? Donc là, le micro, ça ressemble à ça. Donc, une fois qu'il est mis sur le petit support. Et là, on va faire un test avec Scrabble, puis on va wrecker. Wrecker à votre Ah, t'as vu les autres bugs dans le